Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Buda Paing wuku Landep, tanggal 15 April warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Tempat Ibadah Tridharma, TITD, Seng Hong Bio Singaraja, sané sampun wénten duk warsa 1909, warsané mangkin sampun mayusa 117 warsa. Pikéling bertahtanya Yang Mulia Toa Kongco Seng Hong Ya mamargi meriah antuk nyarengang krama etnis Tionghoa miwah krama sané lianan ring Singaraja. Gunadi pinaka pengurus TITD Seng Hong Bio maosang, pikéling bertahtanya Toa Kongco Seng Hong Ya, anggén galah ngrumaketang rasa pasikian pantaraning umat miwah krama irika, sapisanan cihna rasa bakti majeng kapurwan klenteng sané sampun mayusa langkungan siki abad. Puncaknya pada hari ini, tanggal 14 April. Nah, 14 April, yaitu peringatan bertahtanya Yang Mulia Seng Hong Ya di Klenteng Seng Hong Bio. Jadi sudah 117 tahun. Nah, kita bisa lihat nanti setelah malam itu jam 6 sudah dimulai dengan upacara sembahyang bersama. Ring pikéling inucap, kramané nénten wantah ngaturang pangubaktian, sakéwanten taler sareng ring tradisi ciak bin ang utawi makan bersama, makudang-kudang boga samatra katurang majeng para pangunjung, sakadi goréngan, janganan, olahan daging, és buah, kantos mi panjang umur, cihna dirgayusa saha kasukertan. Kahanan sayan meriah antuk sesolahan barongsai ring ajeng klenteng, sané ngedautin manah krama sané rauh. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning mikelengin Hari Air Sedunia warsané mangkin, sawatara yowana miwah krama istri rauh ring acara indik pangupaya ngelola toya bersih sané mapatitis Water and Gender. Pikéling Hari Air Sedunia sané kamargiang warsané mangkin ngulengang indik mabuatnyané panyarengan krama istri penyandang disabilitas saha yowanané sajeroning ngelola genah witning toya sané nglantur. Ring acara inucap, para pamilet kaaptiang sida ngresepang indik ngelola toya ngawit saking sumbernyané kantos ring pelayanan air minum. Lianan punika, para pamilet taler rauh langsung ka Bronkaptering miwah genah witning toya mumbul antuk nyelehin langsung genah witning toya tur pengelolaannyané. Direktur Utama Perumda Tirta Hita Buleleng, I Made Lestariana maosang, parikrama inucap pinaka pangawit sajeroning nincapang rasa éling krama indik mabuatnyané ngemit kawéntenan witning toya sané nglantur. Kita mengharapkan ada peningkatan peran daripada kaum perempuan dan remaja untuk bisa secara inklusif melaksanakan upaya-upaya untuk pembangunan air yang berkelanjutan. Dané taler nugesang, indik mabuatnyané panyarengan samian baga krama, pamekasnyané krama istri, penyandang disabilitas, miwah yowana, sajeroning ngemit kawéntenan genah witning toya bersih sané nglantur ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pikobet luu ring Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, wusan kebijakan penutupan ngutang luu organik ke tempat pemrosesan akhir TPA Suwung daweg 1 April né lintang, kahanan ring lapangan nangiang rasa osah kramané. Makudang-kudang pikobet nglimbak, ngawit saking ngutang luu ngawag, kantos akéh krama sané makar luu. Wakil Ketua PHRI Bali, I Gusti Agung Rai Suryawijaya maosang, pikobet inucap sampun daat nyejehang, dané ngulengang akéhnyané krama sané ngutang luu ka tukad miwah marginé, saha makar luu, wusan penutupan ngutang luu organik ka TPA Suwung, daweg tanggal 1 April né lintang. Manut dané, kahanan puniki nénten wantah mawasana majeng palemahan, nanging taler mawasana ring citra Bali pinaka destinasi pariwisata dunia. Yéning nénten digelis katampenin, pikobet luu kajejehang mawasana ring sektor pariwisata sané dahat kaandelang majeng ekonomi Pulo Dewata. Dané nugesang, Bali salami puniki sampun kalokta pinaka tetujon wisata pinih becik ring jagaté, sané ngutamayang kaluihan alam tur maning budaya. Sakéwanten, pikobet luu sané nénten sida katureksain becik, sida ngusak panaut inucap. Bahkan banyak masyarakat juga membuang sampah sampai ke sungai atau di jalan, dan ada juga yang dibakar. Ini sungguh sangat memprihatinkan situasi dan kondisi di daerah kita di Bali, karena lebih-lebih Bali ini adalah daerah tujuan pariwisata dunia, menjadi the best tourism destination island in the world. Itu kita nomor satu di tahun 2026 ini. Jadi begitu ada penutupan sampai tanggal 31 Maret dan 1 April sudah tidak boleh melakukan itu, memang sedikit kalang kabut ya, saya lihat ya. dari masyarakat sendiri sampai seminggu, sampai 2 minggu belum terkolek sampah-sampah itu. Dané taler nyokong pemerintah daerah antuk digelis ngicénin pamargi, rumasuk nincapang pamargi sosialisasi majeng kramané, indik ngelola luh berbasis sumber saha nyiagayang selah pamargi sané janten majeng krama, mangdané nénten ngutang luh utawi makar luh ngawag. Yana, Bali TV. Indik peplajahan média digital, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dité pasti kasebutan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, peplajahan nganggén média digital sakadi vidéo édukatif miwah kuis kakantenang becik sajeroning nincapang kawagedan ngwacén, nulis, saha berhitung anak alit. Sakéwanten, muatang panyarengan yayah rena sajeroning ngwigunayang téknologi mangda asil peplajahan sida mamargi anut sareng tetujonnyané. Peplajahan berbasis digital majanten ngicénin pamargi sané dangan tur panaut majeng anak alit, sakéwanten majeng anak ring tingkat sekolah dasar kantun muatang tuntunan mangda anak sida ngresepang daging pangweruhannyané. Ring kahanan puniki, panyarengan yayah rena dahat kabuatang, ngawit saking nyelehin asapunapi nganggén gawai, kantos mastikayang anak uleng tur seleg malajah. Kepala SD Saraswati 1 Denpasar, I Gusti Ayu Dwi Marhaini nureksain, panyarengan yayah rena sida nyokong panglimbakang kawagedan anak, saha ngwéntenin komunikasi sané becik pantaraning umah miwah sekolah. Yayah rena sida uning indik panglimbakang anak alit, sapisanan maprakanti sareng guru, Pet Prade, kapanggih pikobet ring sajeroning pamarginnyane, dane nugesang muatang prakanti pantaraning sekolah sareng yayarena, nglintangin sosialisasi miwah pendampingan mangda pepelajahan berbasis digital sida mamargi becik. Tentunya ya menjalin komunikasi. Kami sudah menyampaikan kepada orang tua di awal, pada saat masa MPLS itu, jadi kami melakukan pertemuan juga dengan orang tua untuk menyampaikan visi misi sekolah dan segala hal yang berkaitan dengan di sekolah. Nah, di situlah kami sampaikan bahwa kami mohon juga bantuan dari pihak orang tua di rumah karena di sekolah anak-anak hanya berada maksimal 8 jam. Selebihnya itu adalah belajarnya di rumah dengan orang tua. Jadi di sana kami minta orang tua untuk ngiring sareng-sareng berkomunikasi, membersamai anak-anak dalam proses pembelajaran di kelas, dan astungkara orang tua juga menyambut apa yang kami sampaikan pada saat pertemuan tersebut. Ngwigunayang teknologi dados titi pangancan ngwantu anak alit melajah, saha ngwantu parilaksana sane becik antuk melajah saking alit. Panyarengan yayarena dahat kabuatang antuk mastikayang panincapan kawagedan melajah anak alit ring tengahing era digital. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik nglestariang curik Bali, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené ba takdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ené pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijet kéto? Oh, mapijet. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijet. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké menceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné ba, kéné-kénéné awaké makatang, awaké ba madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemén jalan pijetanné lo. Né sing pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat tuh kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengken beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP-né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli wati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaki aja. Engké sing nakonang panaki, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké mesti nyai di kamar ini. Meh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké berseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami Bali setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pangupaya nglestariang satwa endemik Bali, curik Bali, kamargiang saking makudang-kudang baga sampun nyihnayang asilnyane. Sakadi sane kapanggih ring Desa Adat Karang Dalem Tua, Desa Bongkasa Pertiwi Abiansemal Badung, para mantan juru boros rauhe mangkin sampun maswagina dados penangkar nglintangin program konservasi berbasis masyarakat adat. Inisiatif konservasi curik Bali ring Desa Adat Karang Dalem Tua kakawitin daweg warsa 2018. Program inucap nedunang para juru boros antuk mauas wagina dados penangkar saha molihang pendampingan saking samian baga rumasuk BKSDA Bali. Asilnyane, kauningin wenten 73 ukud curik Bali sane prasida kalimbakang olih 10 penangkar sane guyub ring kelompok Kehati Pertiwi Lestari. Bendesa Desa Adat Desa Karang Dalem Tua, Ida Bagus Gede Manu Dresta, sane sapisanan nyayobin kelompok penangkaran Kehati Pertiwi Lestari maosang, ring pamargin penangkaran puniki, wusan maprakanti sareng akademisi, raris saking BKSDA molihang legalitasnyane, selanturnyane, indik teknis budaya kantos nglimbak sakadi mangkin. Daweg punika paiketan Ida mapulang juru boros ring Desa Adat Karang Dalem Tua, raris kasumakenin antuk sareng-sareng ring penangkaran. Napi malih kasokong olih awig-awig miwah prarem sane nenten nadosang kramane maboros. Sanksi tugas kamargiang, ngawit saking denda material kantos sanksi sosial antuk ngicenin pakapok majeng para pamuruk. Kemudian mereka ya ada komitmen untuk apa, melakukan penangkaran. Kemudian dari situlah kami berproses, berkoordinasi dengan Ibu Profesor, kemudian dari BKSDA kita didukung dalam proses legalitasnya, kemudian dalam proses juga teknis budidayanya dan seterusnya. Sampai akhirnya sekarang bisa berkembang. Pak, kepatuhan masyarakat di sini untuk tidak memburu burung-burung itu seperti apa? Silih tunggil krama penangkar curik Bali, Made Suharta, utawi sane kasengguh Pak Egi maosang, duke riin ipun pinaka juru boros, sakewanten mangkin sampun maswagina dados penangkar sane sukses ngrawat satwa langka endemik Pulo Dewata. Duk warsa 2018, Pak Egi sampun ngawit nangkar curik Bali antuk tetiga pasang indukan, sajeroning pamarginnyane nenten dangan, mawinan kedis dangan stres sangkaning lingkungannyane. Sakewanten, ring warsa 2021, dane sida manakang kedis sane kapertama, rauhe mangkin usahanipun sampun madue lelima pasang curik Bali asil penangkaran mandiri ring umahipun. Bisa melestarikan burungnya gini, supaya ndak membunuh binatang. Dari itu saya tertarik, karena burung endemik jalak Bali kita ini. Akhirnya saya mau. Begitu dianjurkan tiga pasang, bertahap sampai 2021 baru bisa menetaskan gitu. Cuma kendalanya itu, ya, burung yang dibawa ini hampir stres ya, karena teman-temannya semua mati. Kalau selama penangkaran yang kita sulitkan di penangkar antara kelompok semua, pakan terutama. Nah, terutama pakannya jangkrik itu yang paling sulit. Nah, dan buah-buahan terutama. Makanya mulai dari sekarang ini, warga di sini semua istilahnya menanam buah-buahan yang curik Bali yang diperlukan. Saking juru boros mauwah dados penangkar, dados bukti, prakanti pantaraning krama adat miwah lembaga konservasi sida ngraksa becik kelestarian curik Bali, pinaka tetamian alam Bali. Winata miwah Dek Putra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rerehang gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.